Vamos con la música porque llega Sonido de la Costa. Que no pare la fiesta, buenas noches se presta, con las manos arriba vamos a cantar. Que no pare la fiesta, hoy la noche se presta, con las manos arriba vamos a cantar. La música ya está fuerte, el calor que ya se siente, toda la gente en la pista, que no pare de cantar. Me mira desde la barra y me dice vení un tequila, se toma, sonríe y se va, por ahí se va, solita se va, al medio de la pista ella sonríe y se va, por ahí se va, solita se va, ella no está con nadie, solo quiere bailar. Que no pare la fiesta, hoy la noche se presta, con las manos arriba vamos a cantar. Que no pare la fiesta, hoy la noche se presta, con las manos arriba vamos a cantar. Con la palma pasión, gracias por la buena onda, para la gente de Uruguay, la gente de Argentina, muchas gracias, pasión, de verdad. Ahora dice, mirá. Ven pa' acá, ven pa' acá, ven pa' acá que te quiero besar. Ven pa' acá, ven pa' acá, ven pa' acá que te quiero tocar. Con la manito bien arriba hacemos palmas. Porque el sonido es de la Costa. Ven pa' acá y susurrame al oído. Ay, mi vida, qué lindo que estás. Te agarro y te digo de atrevido. Sale bonita, ponte a bailar. Me mata con su sonrisa radiante y su forma sensual de mirar. Todos los chicos quieren hablar, pero conmigo se va a quedar. Y me tiene mal, esa chica a mí me tiene mal. Y me tiene mal, ella tiene algo especial. Ven pa' acá, ven pa' acá, ven pa' acá que te quiero besar. Ven pa' acá, ven pa' acá, ven pa' acá que te quiero tocar. Con las palmas arriba, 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 la manito bien arriba, hacemos palmas. Para el Tito, para el Platilla, para toda la gente de Uruguay. Ahora sí, mirá, para todas las bonitas esta tarde en Pasión de Sábado, para las bonitas de Argentina, de Uruguay, Catriel, para mis grandes amigos de allá también, Nico, escuchá, dice... ¿Y qué? ¿Cómo? Con la manito bien arriba hacemos palmas, dale. Mirá la tribuna hermosa que tenemos esta tarde, mirá, dale. Para la gente de Uruguay. ¿Y qué? Ahí va. ¿Cómo? Mirá esto, mirá, mirá. Mirá, lee, mirá. Para vos, Rosita, mirá, Rosita, mirá. Rosita, volví por vos. Con la manito bien arriba. ¿Cómo? Muchas gracias, Pasión de Sábado. Un orgullo, gracias por la buena onda. Muchas gracias. Ustedes son todo para nosotros. El aplauso bien fuerte para todos ustedes que se lo merecen. Dale. Muchas gracias. Ahí estamos con los chicos de Sonido de la Costa, bienvenidos. ¿Cómo andan? ¿Cómo están? Muy bien. Marce. ¿Qué dice? ¿Volví por vos, Rosita? No, me Es un regalo que tengo para Rosita. Pero Rosita, ya, en realidad, fue, no Rosita. sé si está en camarines todavía, porque la verdad que hace rato, como ella terminó... Estuve el Costumbre charlando Bar, con ella y... Estuviste charlando con Por ella lo y ya menos te... lo vio. Ay, por favor. ¿Dónde Rosita. anda? Ay, me voy ¿Qué para qué? Uruguay. Me voy para Uruguay, Marcela. Mirá Andate que... para... Se veía Yo te pago el pasaje, Rosita. Y a Ser Antonio Está también le entregado el pago el pasaje. muchacho. Ah, sos Vos festichola. también. ¿Qué? A Vos también. te pago el pasaje. Fíjate, festichola, el uruguayo. ¿No? No quiero. Bueno, ojito, ojito. Escúchame, pero muy bueno, está bueno, mira. La próxima, ojalá, chicos, hay que arreglar que la Que Rose, se la saque la remera y me la mande. Dale, Mirá, Pablo, ¿te gusta la remera que me próxima. dice? ¿No te gusta? ¿No te gusta? Te pido perdón de rodillas. Estás celoso, estás Ay, mi celoso. amor. Chicos, ¿esto ustedes están teniendo en vivo de verdad? Marcela, ¿puedo pedir una cosa? ¿Qué una moneda? Si son Pero millonarios. para, Resarcimiento económico. Pablo, que genio humor siempre con lo económico, Pablo. Una moneda. ¿Qué están hablando, chicos? ¿Qué me perdí? Ya bastante cara me Chicos, yo no salió soy la un objeto que me vendo así porque sí, ¿eh? remera. Rosita, ¿dónde estás, Rosita? No sé. Acá estoy, vení al camarín 5, mi amor. Ah, salimos para hoy. Yo salgo para allá.
La Marcela. próxima vez voy a arreglar de que cuando vos vengas esté ella acá. Espectacular. ¿Ok? ¿Puedo pedir un favor? Decime. Quiero un aplauso en la tribuna para todos ellos que la rompen cada tarde que venimos. Muchas gracias. Gracias por hacernos felices. Somos uruguayos. Nos sentimos argentinos por el aguante que nos hacen el cariño. Muchas gracias a la gente de Uruguay, a Catriel, a todos mis amigos, mi familia, a la familia de ellos. Ahí está. Marcela, a vos, a los hermanos del Antonio. La verdad que felices cada tarde que pasamos en Pasión. Muchísimas gracias por todo, de verdad. ¿Algún agradecimiento más? Para la familia, para las productoras también que nos hacen el aguante. Aguante. Para los músicos. Tony. Perfecto, entonces, gracias. Así pasó entonces Sonido de la Costa.